Arkadaşlar birlikte Minecraft'ta tarla makinesi nasıl yapılır onu gösterdim. Şunları ilk önce bir toplayalım mı? Arkadaşlar ilk önce tarlanızı yapıyorsunuz. Tarlanızı şundan alalım mı? Ben size göstereceğim. Ağacı göstereceğim ben. Gideceğim ben çünkü. Bakın arkadaşlar böyle bakın çok basit. Böyle koyacaksınız. Böyle koyacaksınız. Bir de buraya bir tane buton koyacaksınız. Buraya da bir tane buton koyacaksınız. Yanlış oldu. Düz olması lazım. Evet arkadaşlar tam böyle olacak. Bakın tam böyle. Benzetti mi? Evet. Bakın arkadaşlar. Şuradan alacağım hemen. Video zaten çok kısa olacak. Göstereceğim için. Hemen şeylerimizi alalım arkadaşlar. Şeylerimizi alalım. Nerede? Heh. Şimdi şunları atalım. Bunları da atalım buraya. Şimdi bizim tohumumuz burada. Tohum. Çok güzel. Hemen gideceğim çünkü size hemen göstermem lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Bakın bunu böyle büyüteceksiniz. Ondan sonra büyüttükten sonra da arkadaşlar bunu sonra böyle basacaksınız. Evet arkadaşlar böyle çok güzel bir şey. Böyle tam böyle arkadaşlar işte. Öğrendiniz değil mi? Evet. Ondan sonra yine buraya ekebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın bu da aynısı. Abi çok güzel ya. Arkadaşlar güzel, ben sevdim. Evet arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.